Okupal tamasuk antarung ke wati tamasuk no Okupal friend jong nai de kothorok gelai wati phaitung kha Hello guys hanyo hai lam sugun ani ketal vlog bhai tong bai noro khakhayu kaham no tong na hinoi hingkai jung mo kaham no ani besabai ang jung nok sara asuklai tongo tabuk hingkai norok jotono no phung kaham hingkai tabuk tini hingkai jung nok hunani nok hunani tai lepainani nai tongo nok sarkai lepainai habai hingkai nok bisingo hingkai kisa plaster khaijak huna nangnai hingkai hunai nok hunai hingkai norok no phunungnai ang जों tam kam khainai tini hingkai norok kisa soya sak nai tongjadi video no kisa maya de nangoi hingkai tai channel lo tini no prothom phaio hingkai ba kisa like khairudi kisa video no hingkai tai share bo khairudi hingkai tai norok no request khaijago hingkai subscribe bo kisa khai klangdi asungno norok no request khaio hingkai ang tabo khai nok ni kam lo khainai hingkai charik pojonto norok no phunungnai जों tam khainai oborok jotto phunuk tongnai hingkai norok kisa soya sak nai tongni video no maya daya khaioi hingkai tho start khaigana vlog no hingkai ani busa tam khai phunungnai oi iko ani loge chiaro achak tongo जों khorongni achak lai tongo tabo iyang naile o mama nang tam khai jojo khayo Nini mokol kara kya borong mokol cai romi punuk mokol romi punuk bapre sika akai bukung punuk kara bukung romi punuk kara takti hehe bukung romi punuk takti bakanai go kokora nagedi ani le kokora boy ani le suja se sabono sole jani kokora hasiro Bukung punuk si takti bukung rom punuk kara bukung mutu kara kya keeping menam so keeping nung de keeping nge bukuk kya punuk kara bukuk takti jai punuk lai bukuk mai je punuk bapre bap ai khunjur punuk khunjur kya punuk kara yang baba taman na hari tu bukung kungti fekata kungti kya hoga no gai hoja gya kungti gai nok sarle penai iko thalai sap khaika ani busa na ga di ro jotto ses ka beka hao ti khlai bai gang tang nok sar bole penai gai nok sing bo pakka bo nai to ge pakka bo kang maka khar mas ja nok asta ka kang maka oros ma tong ga ko kosto khai YouTube rong do rangmai yang kai kisale rang rong ma kai kisale nogrok kisale thikana kamu akai rang rogo maya buile manui tam khai ko angle ekta pharo siya ano kai ke bu taw bai jana anbagan video rogo nai ne turui nogle pene babe hatu khana de habo hakjal ni simana haro oka hakka ham Sini ono gana gini ni ga hasing ganang au ga hasing kurijar ha on bagai haksal ni kheto ni thangai manai yo haksal lo thangoi hingkai ta bukai shopping nai luklai tui luknai tui rui inko norom khnai erpore muski be shopping nai Kibo tui thakya gai tabuka ang bono shopping nai miski be hano erpore nogle penai norok nai tongdi miski be ha sapigana ko nai tongdi
lepaina bagui ready khaika hingke tabukhe lepana nok bising hunai lepabai nok bising hunani kunu ribaisi hunani hingke obo swkang lepabai erpore nok hunai. Nok serle babai kya nok ka tabu ngai chung kaisa jago thanai be kaisa telang mairung nai na bagoi ngai norok nai tongni chung bo jaga mairung na thanai ngai norok no funugoi tongnai norok nai tongni choesa chung tabu khai thalai na nai tongoi ko ani sabai ang ngai norok nai tongni thangai funuk sinai norok no leng lai suka friend chong nai rian busakai dogat phiong na nai to talak khologo ang norok no funugala tabu chung tam mamukha schoolor lama chalmani asuke lama chal suka pa kupal leng mani busabu bamjai ngai mairung khai 6 kg tuijak adom daro sungni bo hingkai chini bo hingkai pura leng suka borok no lama dekphano phaina phaidi himase na phailia ge chung bahai ke kosto kai ma phai kya pura kosto kai ma phai chuka iko sesna ka bo lama ni khagai tu kha kisan jaga gai soyabin toktui mairung khechiri mairung asungna mambuko lama bo 2 kilometer rok khaisalo himisi mathango arbo on mairung rok nai phaioi tabukhe dibonni muirok muirok songna nayo hingke ang sejna alu khai songnai mui borok songnai iko alu swkang boksai rokha hingke erpore kutu khangkai mosor som runai hingke tarpore engko sejna bo runai hingke norok nai tongdi watui phaina nai tongkha yang khai nai di nokha somjai phaikya ekdom yang side gurung tongkha yang side phai tongkha na watui yang side chini yang roko phaiya ko somjai tongkha nokha ekdom meglang tongkha tini satung tunggalak tai tomato thaisari rekha hingke tai sejna butui alu butui kutugoi sejna rekha hingke tabukhai songnai last day khai rusun rui tikhlainai erpore norok no chai phunuknai hingke norok nai tongni choyasak mai mui songoi tongti watui phaikya watui iko klaikha khorang khanai tongkhana norok perre khaioi ani busa phataro angkhoroi watui sijak tongkha phaidi kachango watui sijaka kupa toi srap tuyo srap butui khaiparka ses kai tamungjak sina masuk andar ungkho watui tamasuk nobar phaikyo ani muisi mungla khapile thapawa ang mui bok samani iko naigade asta kirma sinjakai nokharok gurung kha yang buphang rok busuk lori tongkhanai de yang okupal friend jong nai de kothorok klai watui phai tongkha kothor che gura khai kalai tong hai ko norong nugi manai iko kothor kufur kai tabo kisa thaka iko kothor kuchung juta ganani gilama kalai jang ang video khaijak leya pogoi iko nok sigana ang nor nok phuna
Kolai? Iko. Oh, nok siganan ni kukur. Ong na abro kotor se. Asta gila mak kelai jak. Ani busakai na gedi. Or kai sin nai tong ha. Mai mi song salabli awati no bar thai. Ani mui do do ti makare sio. Gai yang kotor bu kelai tong ha kai. Tabo kisah komik ha. Watui nong yang phadi phai watui. Komenos phadi. Hai mai chalenan phai ka bi tong han bisa mai chalan. Guys, hari kaham narong jotono na. Are. Tabo phai charing ni. Mai rok sabai engko. Mai bisa kai chin loge thuna phayo. Putul khami tongan bisa